Aphata, aphata kadinge. Aphata, aphata kadinge. Pakai nahung kit ding ni kangah jinge. Vangam nom kahung lhun kahse. Van sumkon gin le nang ogin ngah kahi. Kalha dia iti kinep um ta. Aphata kadinge. Aphata, aphata kadinge. Hallelujah. Thusim kidang kin lan sange, chi jong la dei lhen ahi. Kadinga Christa thi chu avan in nom ahin dalhan. Calvary a hung thitai. Thusim kidang lan sange. Kadinga Christa thi chu vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhing nau. Amangsa eiholdoh kit tai. Akelngoi keivah mangsa. Eipom e lungsetna ban chun. Alampia eipui tai. Athusim kidang lan sange. Kadinga Christa thi chu. Vahchoi un, mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhing nau. Ka leiset hinkho lhin kahsea. Eiching jing jing ding aman. Chule vana eipui tou ding. Ka ngai cheng toh cheng khom ding. Athusim kidang lan sange. Kadinga Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhing nau. Tun jong thimin eium jinge. Lunggenthei katoh jinge. Ahin Jesun eiumpi nai. Akhut tenin eikai le. Athusim kidang lan sange. Kadinga Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhing nau. Thusim kidang kin lan sange. Ka dinga Christa thi chu, amen. Avan in nom ahin dalhan. Calvary a hung thi ta. Athusim kidang lan sange. Ka dinga Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhingnau. Amangsa eiholdoh kit tai. Akelngoi keivah mangsa. Eipom e alungsetna ban chun. Alampia eilepui tai. Athusim kidang lan sange. Ka dinga Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhingnau. Tun jong thimin eium jinge. Lunggenthei katoh jinge. Ahin Jesun eiumpi nai. Akhut tenin eikai le. Athusim kidang lan sange. Ka dinga Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhingnau. Ka leiset hinkho lhin kahsea. Eiching jing jing ding aman. Chule vana eipui tou ding. Ka ngaicheng toh chengkhom ding. Athusim kidang lan sange. Ka dinga Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhingnau. Amangsa eiholdoh kit tai. Akelngoi keivah mangsa. Eipom e lungsetna ban chun. Alampia eilepui tai. Athusim kidang lan sange. Ka dinga Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhingnau. Tun jong thimin eium jinge. Lunggenthei katoh jinge. Ahin Jesun eiumpi nai. Akhut tenin eikai le. Athusim kidang lan sange. Ka dinga Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhing nau. Ka leiset hinkho lhin kahsea. Eiching jing ding aman. Chule vana eipuitou ding. Ka ngaiching toh chengkhom ding. Athusim kidang lang sange. Ka dinga Christa thi chu. Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhing nau. Thusim kidang kin lan sange. Thusim kidang kin lan sange. Ka dinga Christa thi chu. Christa thi chu. Avan in nom ahin dalhan. Calvary a ahung thi tai. Athusim kidang lan sange. Ka dinga Christa thi chu. Vahchoi un mithengte jouse. Vahchoi un eihuhhing nau. Hallelujah. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Mipi ho dingkhom tau hite. Mipi ho dingkhom tau hite. Kija lou ham ahile nung langa. Kija nana. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. Alallukhuh alengpau anga koi chu. Leiset lungdon lungjin a khel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chun. Jesu vahchoi un. Amen. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Amen. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vai ihom diu Pakai toh, tua tonsot na. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Malaya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou, thisan a kisil ngim lou chu. Amen. Chule thah chu koimachan sa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim ding. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. A lallukhuh a lengpau anga koi un. Leiset lungdon lungjinna khel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Amen. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vaihom diu Pakai toh tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chule thah chu koimachan sa thei lou ding. Amen. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Hallelujah. Jesu vahchoi un. Amen. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten la sa. A lallukhuh a lengpau anga koi un. Leiset lungdon lungjinna khel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chun. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Ngailutna la kidang tah chu akim tai. Atahsan din thaonamtui tah abang e. Hallelujah. Chonset jal a thi Pakai thokit vangin. Vaihom diu Pakai toh tua tonsot a. Jesu vahchoi un. Malaiya laiya Calvary a thi chu. Jesu phatchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula tha chu koima chan sa thei lou ding. Sena kon eilhat pauvin eisil ngim tan. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu phatchoi un. Hallelujah. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu phatchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Psalm 81 chang 1 chang 2. O chuh dimin, ihatnau Pathen, pachat la sauvin, kipah thanom tah in, Jacob Pathen henga khosam uvin. La oging tah in sauvin lang, khutbeh beng uvin, semjang kisai gin ngai le selangdah gin thouvin. Pathen thu isimnau Pathen in ichan cheh uva din phatthei boh intin. Pathen Lhagao Theng thuphon, date 30/3/ 2024 nikho a hiche bung hi eipeh u ahi. Tunia taona lamkai ding Pastor Seiboi, Pathen vahchoi la sa ding Nu Nengboi le aloinu, Nungah Vahsi, Golhang Boilal. Cheng chu tuni program a Pathen vahchoi la sa ding taona lamkai ahin. Tuni nikho 800 tanglou hela taona mei iti ko khomnau nikho ahin. Pathen in eimapui u le, Pathen hatna vang le, Pathen mapuina, Pathen ngailut vanga, tuni chan geiya tao jou ihiuvin. Taona manga hung pang jing ho iham u phan, eiho jouse, ichung uva Pathen lunglhai inte ti tahsan umin, tunin ahung khom ho jouse, chibai in kibol u tin, navang apha e, Pathen in namapui jing hen tiu kite. Jing nikho hi counseling class vel 112 channa nikho hung hiding ahitan, Pathen henga taona ina man diu ahi. Pathen in eivil lonau le chulai muna eihoupi lonau adang aumpon, ibonchauva itahsan uva, lhagao va ipengthah uva, ama koma ilhun sohkei nadiu ama tohgon ahin, tunin chulai muna hung ho hi counseling ajao khalou lai um diu ba. Imkhah uva le hung jao tete dingin tepna kanei uve. Pathen thu, huhhingna thu, chule eiho Pathen kichehsel a, Pathen lhachapu in Bible toh kitoh a eihil u ahin, apang khalou lai um uva le hung pang te ding, chule ahetchen lou lai um jongle hetchen theina dinga ihung pan thei uve. Tunin lhagao mangthai tamtah Pathen in puipeh uva, jing nikho te le holding sehna lhagao mangthai tamtah huhdoh um theina dingin Pathen henga taona mang utin, chule Pathen lhachapu ahin, Pathen lhachanu ahin, amani din jong taona tunin mang kit utin, bonchauvin tuni phat mang ding ho jouse taona kom utin, taona mang utin, achaina kin hin semin kating, ana tao khom kit taute. Ka kipah uve Pakai, nikho jaget chan, na ngailut puihoina jal a, taona mei tihkhom thei a, mi hijat, neihin puikhom kit tah jeh uvin ka kipah, na min loupi sangtah in ka thangvah e. Program a min chong ho taona lamkai ding hin navahchoi nasa ding ahin. Taokhom ding ho jouse kabonchauvin nangma khut a kivopsah in, Nazareth Jesu Christa namin theng pana nakoma kataokhom u ahi. Pathen vahchoi la sa dingin, Nu Nengboi le loinu, chule nungah Vahsi, amaho cheng Pathen vahchoi la sa ding phat kahin pe. Amasan tabang damna phat pha eipeu Pa Pathen kathangvah in, tuni keinin vahchoi la kahin sah hon ding hi 2010 laiya Tezpur a Assam a kaum laiya chu, Nu Ngaineihleng in asah, Leiset gou hi mang ding ahi ti hi nasatah a Pathen in eina houpi nalai ahi jeh in, tunin houbung mite, loi le gol ho koma kahin sahdoh nom hon in. Chi masang chun, houbung kahin ti ngaidam. Bible chang khat hung sim hon in kate. Gospel John bung 9 chang 4. Hung kikhen jep, seikhom te. Gospel John bung 9 chang 4. Sun ahi petcha hi eisolpa na itoh diu hi ve ta. Koima na atoh theilou nading, jan muthim hung lhung ding hita hi. Loupina Pathen chang hen lang. Tuin, Pathen vahchoina dingin kahin sei khel khel jengin, kaloi ho einuisat ji hih vo. Kakipah e, tuni phat eipe hon in neipa, kanu lampa chunga jong kipa thu kahin seijin. Ipi ti ta. Kakichai tho hon chom pha jing. Pathen vahchoina dingin Lungthim Vejing Pathen ti la chu in sange. Lungthim vejing Pathen nahi, lungsung khol jing Pakai nahi, sun le jan a eikhol jing pa, kakipah e, nei ngailut hi. Gamsa banga kana len laiyin, chonsetna jong kana kicha poi. Ahinla Pakai, van Pathen chun eiching jing e, ahung sunga ding. Keima kana jam jam ji e, hinla ka pan, ka nung ka man, eithil tan si, eihuidam e, chonsetun vang kahe jing tai. Nei le gou jong nave ji poi, sum le pai jong nave ji poi. Hinla Pakai, van Pathen chun lungset vei pen Pathen ahi. Keima kana jam jam ji e, hinla ka pan, ka nung ka man, eithil tan si, eihuidam e, chonsetun vang kahe jing tai. Aching athem theng hile chun, mi chonse kei eilheng lou ding. Meithai chaga ngaisang jing pa, kakipah e o, Hallelujah. Keima kana jam jam ji e, hinla ka pan, ka nung ka man, eithil tan si, eihuidam e, chonsetun vang kahe jing tai. Keima kana jam jam ji e, hinla ka pan, ka nung ka man, eithil tan si, eihuidam e, chonsetun vang kahe jing tai. Pathen in phatthei boh peh tan. Pathen vahchoi la isahpeh ho, kipa vetsahna khut ana beng ute. Nu Nengboi kiphalam lih ding chan in. Vahsi uicha tong vaikon kit in. Gancha jong angailu hetna hetna. Phat abana chal tautin, Pastor Seiboi, aman phat achaichan eilahpeh diu ahin, chusunga hin, Gollhang Boilal, Pathen vahchoi la sa ding um nalaiyin, aman phat asah phat le hin kou intin, tun Pathen kithopina puma phat mang ding Pastor Seiboi phat ipe tauve. Amasan, damna le phat hoi phat pha eipeh uva, eimusah uva, nikho jagit teho hin puilut u, hatchungnung i Pau Pathen ithangvah masa uvin ahi. Chuteng le online a hihen lang, mun dang dang a hijongle, hung pang ho jouse jong, chuteng le tunia hung ho jouse jong avelin i Pakai Jesu Christa minin ngailut chibai kahin bol uve. Pathen in eilungset nau hi akidang mama jengin, Israel te itao lai uva chun Pathen in eikidang tah a eihetsah khat chu, Israel te hi kum 40 gamthip a ahin pui ahin, nam tundohna dinga gamthip gam puilut theina dinga chun, kum 40 go le dai ahilou vai le gamthip ahin pui jin. Eiho chulai hin Pathen in taona mun a eilhonpi uvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Pathen koma kipa thu sei ute, Hallelujah! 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 Pathen eilungset mong mong uve ti chu cha chu kicheh ahitai na. Tunia jong ni 800 chan gei hiche lai muna Pathen toh kipol khoma ni 800 inga theiu hi kipana lentah loupi tah ahin. Anikho a 800 chu thupi ahipon. Ni 800 sunga tao theina lungthim, dam theina, hiche ni 800 sunga Pathen eihoupina ho hi thupi ahi. A 800 chu imacha ahipoi na lamkhat a. A number kihou ding chu hidehpoi ahinlah, ni 800 sunga mit theilouva Pathen in meitih kong dinga alhagao toh eilhonkhom sah jeh uva, ama toh kilhonkhom, Israel te gamthip a Pathen in alhonpi banga, gamthip gam Pathen in eiho dang eitippi gam u, ilhun masang seuva Pathen in hiche lai muna meitih khom hung uvin ati hi Pathen eimapui nau ahi. Pathen eilungset nau ahi na. Hichun avelin Pathen ithangvah uvin ahi. Tunia hung ho jouse jong mi hampha ahiuvin. Mun dang gam danga um leu hen, hitobang hamphatna muna hi, ipi ham, chanvo inei theilou diu ahin. Tu chunga latest a Pathen eiphonpiu chu ipi ham tile, hiche lai hi kamun theng atin. Hiche lai amun theng kiti hi David lengpa ho chu um henlang hile, mun danga ban chu nikho 1000 sanga Pathen kelkot phung nga nikhat um ding ana deisah ahile, tunia hiche lai nikhat jeng cha hijongle tia seithei mong mong mun chu ahin. Hichun mi hampha ahiuvin. Tunia masa a taona point a, Jolang te le kan vel lah ding ahin. Pathen ithangvahna diu nana gel diu, ihung kihoulim sung uva hi. Ni 800 sunga thusei lasa a pang ho jal a Pathen ithangvah diu. Conduct bol ho jal a Pathen ithangvah diu. Tan luhel a asa themlou kisa them hih jongle, program nikho a lasa ding um tapoi kiti nikho jong um mong mong lou. Pathen in aphabep siu siu a, lasa ding jong kitat lou, thusei ding jong kitat lou. Hiche lai kikhom khom ding jong hi, o, tuni vang aboi behseh in ban jong in tu dau ahipoi. Go le dai jong in tu dau ahipoi, sat dau in tu dau ahipoi. Ahivangin chulai hi a-om kium khapon. Pathen in eilhonpi nau ahi ti hi akichen. Hallelujah. Pathen in thangvah uvin ahi na. Akiphisam bahila Pathen in ni 800 in pui hui aloupi mong mong in avel Pathen in thangvah uve. Hia chu, nikho hijat sunga Pathen in a-o ijat te ho avel vel a lamkai te ho in ahin seiphong jiuva, taovin ati ho, point ho aban ban a hung che, hung che uva. Pathen in hichan gei in pui ho hi, tuni hi ni 800 hung hi in, Pathen avel in thangvah uvin ahi. Tunia taona ilut diu talhona, chomcha a Pathen thu a ga kihoulim masatna diuva, a topic tobanga kan lhen chu ipi ham tile, o het, Pathen o, o het khen theina ti hi. O hi chule hin aging atam tan. Atahsan lou hon ahet khen thei pon. Eihon ihet khen thei pau chu, idinpiu chu akiche theina ding. Kala a online a niboi a um intin, ahilou ahile, min aseina lang langa, ipi ti sei daham, on lele theina lai, lai jong tahsan tho, lunglut tho, ahivanga kiphutdet thei nailou ho a dinga jong, koi tabang ahi mong mong poi tia dem ho dinga jong, akop akop ma dinga ihin gelkhom uva, o het khen theina ti hi tunia chomcha kihoulim masa diuva kan deisah ahi. Bible chang Revelation bung 3 chang 19 a pat in hin suhsim ing kate. Thuphon, Revelation bung 3 chang 19. Keiman kangailut chan chu kaphosal a kasuhgim ji ahi. Hijeh chun nangma tompan in lungheijin. 20. Ven, keima kotkhah bula kadingin kot kakiu jinge, mi khat touvin ka-o ajah a, kot ahon a ahile, keima kasunglhah a, ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima an eineh khompi ding ahi. 21. Keiman kajo a, kapa koma laltouna a katou banga hi, ajouva chu kakoma kalaltouna a katousah ding ahi, ati. Nakhang neichan in houbung ho jah a lhagao thusei hi ngai hen. Hallelujah. Nakhang neichan in, koi hijongle nakhang neichan in, houbung ho, atahsan ho, Christa hinna nei ho jah a kiphong lhagao thusei hi ngai hen ati. Tuna hi o tampi ija tauvin, ijah jouse hi aphatchom sohkei jin, aphatchom sohkei vanga chu hoiche chu hoiche o ham ti hi chomcha iga seinom u ahi. Mi tampi boina chu ipi ham iti ahile, hiche lai mun a hin Satan jong akiphongin, Pathen jong akiphonge atiuvin, mun khat na chu, mi khat na chu, Pathen le Satan kiphong khom thei mong ding hinam, tahsan umpoi, ti ahi. Ase langa kailhah teitei ding, kailhah teitei ding ti ahi. Tahsan lou ho panna khat ahi. Pathen in chulai mun a hin, apha le ase ani nin, Pathen lhagao henga le Pathen lhagao theng kiphong ding. Satan henga le Satan kiphong ding. Akiphon kom ahile, hilai kiphong pa khu atheng lou ahi, lhagao boh ahi. Satan pa chu ahi, koupru pa chu ahi, khuchi khuchi ahi ti chu mi tampi pansatna ahi. Ahinla o hetkhen theina ding ti pa hi isei nom u ahi. Amahon akiphon khom pa hi abuipi ahin. Akiphon khom pa jah a hi Pathen ithangvah joh diu ahi. Mi buina chu eiho dinga plus point hi ahi. Kiphong khom lou hile iti hetchen diu hitam. Hethei uve. Amun jong thakhat, angai ho jong thakhat. Ahung kiphun khom jeh ahi, atheng hoicha, atheng hoilou hoicha kihe khen chu. Kiphun khom lou hile, iti tahsan diu hitam? O khat seh seh hung tale na. Pathen eilungset dan dan u hi, Israel ten Canaan gam ajot sung uva chu ahahsa jong athoh teng ule Pathen loupina amu. Neh le chah Pathen in ahoupina amu teng ule Pathen loupina amu. Anina amu kap u hi. Tuna jong Pathen hiche lai muna hi, imelmateu jong imu, Pathen loupina jong imu. Aboncha Pathen in eimusah u hi. Hiche jeh a chu chulai hi Pathen in einpuinau ahi ti chu einseidoh u hi na. Vetsahna dinga chu, hiche laiya hi lhagao boh hung kiphong ji chu. Na, tua eiho hin lhagao boh hung teng le lhagao boh hi ti het tau chu. Hilou ham? Ahile Pathen lhagao hung teng jongle Pathen ahi chu het thei tau chu. Mun chom chom a kiphong hen lang le Pathen loupina chu imu lhing jou talou diu chu na. Hilou. Ahivanga abuipi hon chulai tahtah chu abuipi uva hiche lai hi na, atheng lou le atheng kiphonna mun ahi a chu, atheng lou hinte tia chu aboncha hi abol u ahi na. Ahinla cha het khen diuva ideisah u chu ipi ham iti ahile, Satan te chu, Satan te hung kimat teng le ipi sei ham ti chu ihet khen ngai chu le na. Hilou. Agilou pa hi ahung kiphong le um talou chu chulai. Khatvei a kasei banga chu Beelzebul gei ahung kiphong chu. Beelzebul chu Palestine te pathen minsa ahin. Lucifer chu kiseina ahi. Hiche ama hilai hung kiphong ahitai na. Lengpipu jong hung kiphong intin ahilou le jat chom chom doi le kah ho chan gei hung kiphong ahitai. Amaho hung teng ahile hin, chulai mun hi hahsa dan dan u chu kihe liu jeng ahi na. Lhagao boh kiphong teng le kei hing jing na Pathen u kahi ati kha e. Ha? Kei hi Alpha Omega kahi ati kha e. Itira na lungdon jiu? Min ahin sei teng le, ipi a chu na pansan a na kaimang deh diu chu. I kikaimang sah deh diu chu na. Hia chu topic kahin gel lai tah hi Pathen in, Pathen o het khen theina ding ti pa hi, pam langa ho jong bui ahi. Na, Satan hung kiphong teng ahile, alen pen hen lang, aneo pen hoiche chu hijongle, Pathen alhacha teni khut noiya koi chu la. Na, alengpa u hi mana chu nom asah deh lou pi chu o. Chutile malah lah, jum dela, hiche laiya ning kitel tah a, aum sot uva, Pathen phasah jongle, tha theina chan gei jong chu, Pathen in lhacha teni khut a koi chu la. Iti kimamo ding, iti kihet khen da ding, na, hilou. Satan jouse hung kiphong ta hila. Ahung kiphong khom jing jeh a Pathen i thangvah jo diu hi. Na, Satan hung teng ahile na, hoilai tah chu kei hi, hing jing Pathen u, na Pathen u kahi ati am, asei kha lou. Bible chang ahin sei kha e. Kingailu uvin ati kha e. Akiphong lou um talou pi hila. Hilou. Hia chu lhagao gilou hung teng le, keima na Pathen u kahi ti asei kha lou e. Keima Alpha Omega kahi ti asei kha lou e. Keima hing jing hatchungnung na Pathen u kahi ti asei kha lou e. Keima atheng, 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 atheng kahi ti asei kha lou e. Na, Abraham phattheibohpa kahi ti jong asei kha lou. Na, Mosi phattheibohpa jong asei kha lou. Elijah jong asei kha lou. Ahilou le Bible chang mun chom chom ho jong ahin pe kha lou hi na. Alhahsamna, alhinlelna, athohlalna, alenggam kisuhmang ding thu ho bouseh aphon ahi. Amavang Pathen in atahsan ho a dinga phachom, ikipuihoi theina diu, Satan natoh ho, eiseipeh sah nom ho, ihet diuva eideisah ho joh chu seina dingin vang chun Pathen in ana mangcha jin. Ahinla tunia kahin sei ho, divine title kiti ho, Pathen a mong mong ho bou chu, ho chu Satan hi ahung kiphon sunga hi khatvei chang aman kha lou hi na. Hichu Satan hung kiphonna khat ahi na. Hia chu anina a chu Satan hi ahung teng ahile appointment la kha lou chu. Kei hiche ni le chu kahung kiphon ding ahin. Hichea chu nahung soh kei diu hita, aphat le nikho kitem ngai lou. Pathen in alhacha teni kiman phat phat le phat titi phat phat na chu amatna eiho ahung jao hon imu uva, amu lou hon YouTube ma ivet u ahi. Koukhomna umlou ahi na. Ahinla Pathen a kona hung thuphon um ding teng ahile, Pathen hin Gabriel vantil ahin sol masa ji ahi. Na, thuphon ho seiphong le ding, anikho aphat, Pathen eiteppi jiu ahi. Hiche temlou a chu na, Pathen in thil jat chom beh khat na seinom anei ahi ngal lou va ahile, Pathen ama lhagao tah ahung kiphon ding teng ahile, Gabriel sol masa lou le, chuteng le anikho le aphat tem masa lou va hi hung kiphong kha lou ahi na. Hethei tauve. Tua chu anina kiphong hi a chu mi tampi khun ta chopala na asei man u chu. Eiho vang chun kihekhen ta chu. Ahekhen nom ho chu hekhen u hen kati hi na. Ahekhen lou le eiho kivangse ponte, amaho vangse diu ahitai na. Hiche thuphong hi atheng atheng, Alpha Omega kahi ti pa hi Satan kiphonna um kha lou ahi. Bible study hoitah in Bible scholar ho hin hol in tin challenge jong na, challenge te le anom pon. Ahin mu uva ahile hung sei u le pha ahi na. Satan itia chu kei atheng atheng ti kha Bible thusim a um kha lou ahi. Hia chu chulai kiphong teni, o hetkhen theina, eiho jong ilung u ineosah talou diu. Hiche lai mo tao tao hung ihi pouvin, Pathen hung khom uvin ati, tahsan hung kibulphu uvin lang, tahsan na chu ihat teng le itaona hung hat ahi na. Ikoukhom nau hi atao mai mai ding hilouva, atao ding ho chu itahsan na Pathen toh kilhon khom hi jeh uva chu, Pathen in hiche lai eipui khom jiu ahi. Hia chu midang tampin ahin sei teng nadonbut theilou jong, donbut cheh cheh ding ti chu ahi deh pon. Ahinla standpoint, itahsan na point chu lhekhen thei ngai ahi. Satan hung kiphon teng hitin akiphong in, Pathen akiphon thei chu Pathen o ahi ti pa chu ihetkhen teng ahile chun, tahsa lhagao va itahsan na khanglen ahi. Hichun, tunia hi Pathen ithangvah diu ahi. Aban lang teng le, attributes of God. Pathen a character ipi ham. Pathen character chu koi koin alah thei ja, koi koin alah thei lou ham ti ho hi abeh lama, tua in sei ho chu introduction tabang hi na. Tuna o chu ihetkhen thei teng le, Pathen amanchah ipi amanchah jeh a, Satan ipi amanchah jeh ham ti chu aban lang teng le isei diu ahin, ilungthim uva chu inido diu ahi o. Hichun taona gol khat in, sermon chat hi ji lou jeh chun, point hel khat cha cha ihet nau, in seidoh teng le taona a, hita chu ini man ji ji, ini chi ji ji diu hin tin. Tunia Pathen o le Satan o ihetkhen tah jeh a Pathen ithangvah diu ahi o. Hetkhen tauvam? Hia chu Satan chun hung a kei Alpha Omega kahi, hingjing Pathen kahi, ati kha lou chu chulai kiphong ho hi. Na hampha uve, Pathen hingjing dihtah nakihou kha jeh in na hampha uve, ka lenggam u kichai ding ahitai, na. Nei lhadoh tauvo, ati bou chu la. Ipi kan bol ding, an toh ding, atham ding jouse joh hi, eiseipeh, adih da da, eisei khum uva, hichea kona eikigot u ahi. Hijeh a chu tuna hilai o hi, Pathen in mahna ding aumpon na, kon ipi sei lang hijongle, Pathen o le Satan o chu akiphong khom pa hi, hetkhen thei pau hi Pathen ithangvah diu ahi na. Hicho jouse Pathen natoh hi bou chu. Hung kiphong khom lou hihen lang hile, na alang bihel hi ding ta chu. Hilou ham. Alang bihel khat hung hi ahile, asuhtopi bihel hi teng ahile chun, i tahsan nau chu hat jou lou ding. Pathen eilungset behseh jeh uvin, ani nin hung kiphong khom khan ahile, Satan kiphon teng le ipi ham ihe uvin, Pathen hung kiphon teng le ipi ham ti chu hechen tauvin na. Injo teng le i tahsan nau cha hi, i suhdet uva, apam langa tahsan lou hon jong, nikhat teng le an ngai, an ngai uva, an suhto diu ahi. Hiche dinga chu Pathen eiho jouse eikoi khom u ahi. Hichun taona gol khat in ana mang u hitin. Hiche taona in manchai teng u chule, Gollhang Boilal na, na khut in dom o. O, Gollhang Boilal in, taona hin manchai teng le ama gotsa um intin. Hia chu tuna hi, chulai hung ho hi, ni 800 Pathen toh kilhon khom pau hi, amun theng ati nalai muna. Na, hiche lai Pathen in thil loupi tahtah Israel te ana puina le, Israel te sa koma a reveal lou, aseipeh lou, eiho koma aseipeh thil tampi, i mit tah uva na, i jah ho chu Pathen i thangvah diu chu. O. Na jah nau vei? Na het lou khan u hei? Israel te chu Pathen o, ama alhacha hon bou ajah a, alhacha hon aseison u bou a, ana kipui uva kum 40, Canaan gam ana lhung u chu. Eiho ina khang uva ijah u chu ichai. Hiche kipa thu chu sei diu ahi, sopite ho. In langa natoh natham ho chu dalhauvin. Mit nanei a, nakol nanei a, hilai nahung thei a, najah pa hi. Tahsan louva, khulanga um ho khu adanga dangchah diu ta chu kimkhat hi. Kimkhat hin, na tahsan ahivanga che ngam lou um ahi chu. Hia chu point la kan jaosah ahin, khatna a, Pathen i thangvah diu, Pathen hilai a, eima an ina tah a na, a-o ja thei a Pathen eikoi a, taona jong ni ijat ham khat khat ni 800 lhingset hijongle, hilai mun alhung thei lou hijat lah a, Pathen eilhunsah jeh a chu Pathen i thangvah diu. Ni 800 chan Pathen eipui pau hi Pathen i thangvah diu. O. Anina chun tujingkah chun, Shillong langa nute ho khat in, in phone in, kumbul langa ini taona Pathen in eilolhitsah uvin, tu chungin, changa kidang tah in, kum danga kalah sangin, kala tamjo in ti chu. Hallelujah! Hiche changa pa hi Evangelist tenin, lhingset in nikho khat le seilhon nan tin, kin hin seidang kate, athangvah nalai pa bou chu hin mang kating. Kum danga, pot 80, 90, hiche chu asangpin, tukum a pot 100 val kalauve ti chu. Pastor pui taona Pathen asange, atina, tujingkah chun sei hin, thil dang danga Pathen phatthei ibohna ho, tohmun lama jong um intin, nangma insunga jong um intin, jat chom choma Pathen eipeh ho, hiche chu Pathen phatna ho chu Pathen i thangvah diu point khat ahi na. Anina a chu Pathen o hetkhen thei tah jeh uva Pathen i thangvah diu. Ahetkhen thei lou ho i taopi diu ahi. Na, tam sei leu hen sumil khau hitin thangvahna neiu hitin, eiho banga Pathen thangvah thei lou ho jong i geldoh diu ahi. Ong, Pathen o hetkhen thei tah jeh uva Pathen i thangvah diu chu. Ong. Hilai a thu kisei le kiso study nabol ji ji diu. Hoilai khu ipi kisei a, hoilai ipi kisei ham. Min ahin sei teng ahile, hoilai chu ipi kasei ahile, katahsan hi kaphondoh a khat in jong atahsan thei ding ham ti pa hi, thu kisei le kiso hi study ibol ji ji, imo ngai dum dum lou diu. Oh. Hia chun ani nin ahung kiphong in, hiche lai hin. Satan hung kiphong teng le, nahon namat hai vang uvin, Satan in o chang hiche amang in, hiti hin ama surrender akibol in, agicha in, Pathen alhacha teni mangchan athat jong athat thei lhon e, ti pa chu isei diu. Ahi jeh a chu. Alangkhat a Pathen hung teng ahile, naho, keima naho vil dingin, kangailut kachate vil ding kahung tai. Na, mi hampha nahi ve. Ahile, mabana Pathen phattheina ho eiseipeh uvin, Bible chang eiseipeh uvin, Bible pama thu asei ti hin, Bible mangcha Pathen eipui jo u ahi na. Hia chu Bible toh kikalna thu umpon. Nikhat in kan Satan thuphon jong akikhana umpon. Houbung ati chu la. Koi si ha. Tua Bible kan simna a chu. Na, a last word a chu ipi asei a. Nakhang nei chan in houbung ho jah a Lhagao thusei hi ngai hen ti chu, houbung ti chu ho hiu hila. Lhagao thusei chu ngai hen ati chu. Houbung khang a lhagao thusei chu akichai tai kiti lou chu. Ngai hen ati hin. Hia chu Pathen hichan a eimapui jal a Pathen ithangvah diu hi na. Bonchan ding u hitin Pathen thangvahna, nasimdoh thei chan Pathen thangvahna nei diu. Pathen o hekhen thei ta chu Pathen ithangvah diu. Ahekhen thei lou ho dinga taona man diu ahi. Acha kihung pang tang kate. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah, alopi pen. Ka thangvah e. Tunin Hepa. Amen. Amen. Ka kipah uve Pakai. Nikho 800 sunga tanglou hel a Pakai, nangma vahchoi thei a, nangma bel thei ja, nangma thua chimtih neilouva, el cheh, el cheh, tui cheh, tui cheh jenga, lhagao va kivah a Pakai, chim theilouva, nikho hijat neipuilut tah jeh in, hallelujah, nang ka thangvah uve Hepa. O, hiche nikho ho sunga thumun a hung ding ho, nalhacha ho jal nang ka thangvah uve Hepa. Hiche lai muna conduct hin bol ho jal in ka Pathen nang ka thangvah uve Hepa. Hiche lai muna tanglou hel a navahchoi la hin sa pan le ho jouse jal nang ka thangvah uve Hepa. O, la khongbul a hung pang la phalsem ahi hen la, la khongbul a tumging thei Pakai, jat chom chom khut beh toh thua pan in le ho jouse jal nang ka thangvah uve Hepa. O, touna ding Pakai, chel tampi hung kidoh ho, ong lou hel a Pakai. Tunin atao ding um tapoi tia kiseina nikho umlouva. O Pakai, nangin hitabang Pakai, hiche lai mun theng mun Pakai, Satan ot louva. Pakai, niseh a, tuni chan geiya, hichan neimapui ho. Ataova hung ho, kenga hung te ho, gari a hung te ho. O, sum le pai hahsa tah tah. O, ka Pathen hung jou um intin, ulsa kai a, ulsa lung a. Jat chom chom insung genthei hahsat hin dalha hung ho. Taokhomna hung ho jouse jal nang ka thangvah uve. Israel te vang chu Pakai, gamthim a go le dai. Ahilou nisa le tha. Ahilou val jat chom chom a neipui in keiho. Hiche lai muna Pakai, alim noija. O, go le dai kai jongle boi louva. Pakai, nisa sa jongle boi lou hel a. O, hitabanga nangma o jat thei nei koi nang ka thangvah uve. Hiche insah in nga sum le pai le tha le jong hung pang ho jal nang ka thangvah uve. O, kijahto na dinga maite ho. Pakai, hitabanga sum le pai a pan hin la, tha le jong hung pan hin la ho jal nang ka thangvah uve. Hitabang na phatna ho neimusah ho jal nang ka thangvah uve. Thilpha sim jou lou neibolpeh jou a Pakai nang ipi ka pe diu hitam. Nei huhhing nau phatthei neibohna ho hi Pakai ka dop sang uva. Nangma anga ka tao a thangvahna ka nei uva, achoina ka nei uva. Pakai, na loupina dinga, o, ka vahchoi telou kihon bol ding ka nei pouve. Hichan chan neilhut nau aloupin, Pakai, aloupi behseh jing. Hiho jin nang ka thangvah uve Hepa. Tuna jong na o hekhen thei a neikoi tah jin nang ka thangvah uve. Satan kiphun phat nom in, nangma kiphun phat nom in. Ani nia Pakai na loupina, ka tahsan nau Pakai suhdetna pan thei jin nang ka thangvah uve. Miten chulai mun a khun, o, Satan kiphun ati jongle, Satan ong ka jauvin keiho dia poimo ahi Hepa. Ajeh chu ka boinau tampi eisuhlhap peh jeh uva, nangin Pakai hitia chu neisolpeh u ahin. O, lhagao a jong nangin neivil uva nangma ong ka ja uva. Tuna hekhen thei louva ka numkha u le hekhen thei a neikoi tah jin nang ka thangvah uve. Ka taona ho, Pakai phatthei neibohpeh in ta, nang chu Jesu mina ka tao uhi. Amen. Gollhang Boilal na, aman Pathen vahchoi la hin san tin. Ama sah sunga hi ding u ti ading thei thei na. Ading thei lou, alal jep, akum tam ho chu thil chom hin tin. Khut behpeh u hitin. Pathen in vahchoi la hin sah sunga. Ading thei jouse jong ding cheh din kan ti me. Hello, hello. Pathen vahchoina la thilsem kidang ho hi kageldoh kom le ti la hin sang e. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom le Pathen loupina chu akilang e. Vana ahsi le van ging kithong jong hi abonchan ama thahatna ahi. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa aloupi nge, aloupi nge. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa aloupi nge, aloupi nge. Gammang thim jing laiya keima kaleng le ham ngei kidang vahchoi o chu kaja. Molsang chung vo a konin kagaldot le nem hiu huili le gin ngei chu kaja. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa aloupi nge, aloupi nge. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa aloupi nge, aloupi nge. Pathen mi lungset kidang chu kahetai, chapa changkhat leiset a hin solhan, olmo louvin Calvary Cross chunga chun kachonset jouse apumang sutai. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa aloupi nge, aloupi nge. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa aloupi nge, aloupi nge. Loupi tah a Pakai chu ahung teng le a inpia eipuitou ni teng chule kalung le ka hakipana dimset ding aloupi nge, tintin vahchoi tange. Chuti kalhan vahchoi ding huhhingpa aloupi nge, aloupi nge. Chuti Hallelujah. Thilsem kidang ho. Injua inseu topic toh chun hung kirelate in. Satan ho jong Pathen in asem ahin. Eiho dinga phon dinga phasah kham kham phong dinga Pathen in amanchah ahin. Pathen ithangvah uvin a. Thilsem kidang ho in Pathen loupina phong e ti chu. Eiho sanga ha phon jo kiti le kisei val pon tin. Hung kiphong hung kiman hon jong na hamphau ve Pathen aloupi ti aha seiu chu le na. Tunia kihouto jong kihilou Pathen in la a jong eihoupi uva, athua jong eihoupi ho. Ichapau inaopau jal in jong Pathen ithangvah uve. Aban joma in seinom u chu the attributes of God. Pathen hi itobang mong mong ham ti pa hi injua inseu banjom chun phabep khat ga veu hitin. Pathen hi itobang hi ham. Pathen hina chu tampi umin, group ni in akihomin. Khatna pa chu incommunicable attributes of God. Na, Pathen ama achangseh a anei, ahina, agunna, aloupina, midang toh akishare theilou. Pathen tailou adang seh hi thilsem hi ahi. Hethei tauva. Vantil lang, Satan lang, eiho hen lang thil jouse hi thilsem hin ama tailou hi. Hia chu thilsem hilou, Pathen ama in achangseh a anei. That belongs to God alone. Pathen ama bouseh anei, hiche aloupina ho chu jat khat ahin. And they are not shared with humans. Mihem ho toh, human being, mihem ho toh kikop lou beh, Satan toh kikop lou beh, vantil ho toh kikop lou beh, thilsem ho toh kikop lou beh, Pathen ama achangseh a anei, hiche character ho chu incommunicable attributes of God kitin. Hichu hung kisei hen lang hile, Thuphon hi ipi adinpi a, Satan ipi dinga seithei lou ham ti, injua kansei ho chu hung kiche bep jep na ding ahi. Ni anei in khat chu incommunicable attributes. Midang toh kishare theilou, Pathen ama bouseh anei, a character ho chu ipi ham tile self-existence. Ama achamcham a um ahi, asem umlouva, a Pathen hina chu um jing ahi. God exists by himself. Achanga, abul alem lou, achanga ama um ahi jeh a chu depend on no one. Pathen hi na koima a kingam lou hi chu. Aumlou jong aumsah le kichai. Aum jong alamang le kichai. Self-existence kiti na. Exodus bung 3, 14 lang khu ve leu hen. Hicha chu self-existence. Pathen achamcham a asem umlou a ama um ahi. John bung 5 chang 26 ivet nai jongle Pathen chu itobang ham ti chu imu diu ahi. Sim leu hen phat hung lut jep in tin, ahi thuthah a jong ahilou jeh chun Bible chang kanpeh ho chu khonunga online a ini kivet theiu ahi. Isim nom u le. Hin sim leng hung sao jep ding hijeh in. Self-existence, Pathen hi achamcham a um. Hichu koima toh kikop lou ahi. Anina a chun immutability. Pathen hi kikhel lou. Na, kikhel lou. A promise jong kikhel lou. Tu chunga a character khat ahin sei chu. Kei chun, phabep khat chun kihe chet chet hi chu. Abraham koma kakitepna ipi atho nom am, Noah koma kakitepna ipi atho nom am. Na, Elijah koma kitepna ipi athon um am? Noah jong chu kum 120 kong asui vanga lhung ding kati le, aphat lheh le lhung chet e ti chu. Tuna Noah koma kitepna ipi athon kha um am kum ni ahilou le, Thuphon sunga tia Pu Pesan doh ta chu. Tua jong kakitepna lhung thotho ding, katundoh thotho ding ti ahi. Hallelujah! Thuphon te chu nakideh nom le, nang thu chu la ipi kisei ding. Nahinpi le nang thu, nakidehpi le nang thu chu la ipi kisei ding. YouTube tamtah bol in lang, bol hih in lang, hung in lang, hung hih in lang nang thu chu la. Koi nangoh ding. Pathen in freedom of choice eipeh chu la. Natahsan le nang thu, natahsan le nang thu chu la ipi. Ipi sei diu. Nadem nom le nang thu chu la ipi khu. Dem vang a ipi. Dem pul ding la la um pon. Pathen toh nakimaito nom ahile, nang thu chu la. Ikeng hou nau ahipon, ikhah na diuva. Pathen o ihet khen thei diuva kisei. Eng ham, angai ngai, apha pha. Tia sei lele ding hilou e. Ngailutna jal a ilunghan kan um e. Pathen chu immutability, kikhel lou. Akithutep jong kikhel lou chu, a promise. Eiho dinga athutep hi koi lhung ding chu. Pathen kikhel lou, eiho kikhel uva ama kikhel lou chu. Hallelujah! Eternality, Pathen hi tonsot a um e. A Bible reference ho chu tampi um ding ahin. No beginning, akipatna umlou. Akipatna umlou a, achaina jong umlou chu Pathen kiti hi. Tonsot a um ahi na. He is outside of time. Kahung masat lai kha ve kana sei chu. Eiho lunggel ngaito a hi Pathen in het got jiu le. Kiheng theilou chu Pathen chu. Phat khalai um chu i Pathen u hi. Eternity, tonsot a, anikho simlouna a chu um ahi ama hi. Tuna eiho hi Pathen in kiloikhompi ding fellowship ma dinga, alim melpo eisem jiu a, nikhat, nini, nithum, kum 1000, 2000, 3000, kum 6000, kum 7000 teng le hiche soh ding tia limited time a eisem u ahin. Ama vang chu he is outside of time. Phat in akha lou chu ama hi. Phat pam a um chu. Ne thei ve. Eiho phat sunga i um jiu a chu kipeng a, kite a, kithi a, na kisa a. Kichai hi chu. Pathen chun phat pam a um ahi a chu ama thi thei lou chu. He thei ta ve. Phat a kum asang sang chem a ama te chom lou hi chu. His eternality kiti chu. Ama chu tonsot a um ahi tina chu. Oh. Revelation bung 1 chang 8 na chu namu diu ahi. A um a um, a um a um sa tis. A um jing ding. Ahung um ding a, ati hi na. Suhsim sim leu hen, Alpha Omega ti hung chun seidoh ding hi. Hijeh a chu Pathen hi Alpha kiti le abul hin a le ahin. Hichu Satan in asei thei lou hi na. Hia chu ama chu eternality, tonsot a um ahi. Chu helchet gasei be leu hen, eiho hin. Hichea pung sempa hi, asempa khu pung tun kisem tha lou chu. Hiai. Hichea pung sempa khu apam langa um a pung asem hi chu. Pung khun a control lou chu sempa khu he va. Eiho nikho phat le nikho sempa hi phat toh itekah uva le Pathen thu kiphong talou ding thek. Chat thei talou a ga koi phat chi ga kha sau chu. No. Dihlou hi. Pathen chu outside, eiho phat pam langa um bou chu. Hichea mechanics pa, hiche engineer pa, pung sempa, pung toh kisem tha le chat thei thei ve ta ma. Ama vang pung bui vang ama hin chia repairing jong abol thei, abang le battery ladoh le, ajo lhai chai kah a chu pung chu ti um jeng a suhtoh le pung chi kihetuh thei chu. Pung hetuh thei, pan hetuh thei Pathen chu la. Bible a hi akimu ai. Ha? Phat le nikho hetuh thei chu Pathen hi chu hoiya Bible a kimu a? Akimu nom chu. Joshua gal sat lai nikho a nung he thei chu. Het ve. Tua jong hi katu e ti chu. Phat le nikho hi scientifically sei ahile impossible hi chu. Leiset hi kipei a, nisa avel a, orbit na a um ahin. 24 hours ahilou le pung kal ijat ham adin sunga chu, Pathen in chu science ho lhu a um thei lou ahitai. Pung jong anung he thei, ma he thei chu. Ajeh chu ama chu outside of time. Na, phat pham langa um chu Pathen hi. Hijeh chun i control sah got jiu le, na, Pathen chu thol thei lou e. His eternality, na, infinity, Pathen chu limitless, a limit um lou chu. Hichu ahi, kal a khat le ni tampi chun, ipi dinga nei kou ham, Pathen chu mun jousea um ahi, limitless ahi, ati uva, na, Pathen in hung uvin ati pa, phattheina pa hi geldoh lou uva, hilai sesa Pathen um e, hilai sesa taovin kiti chu dihlou ahi, ati kit u chu. Pathen sei mama chu hinan. Ahivanga chu Pathen asei chu hoilai a iti phat na iti man dem ti chu wisdom chihna ngai hi na. Achuti lou ahile thu le la kiti chu kijam soh kei hi chu. Insahna uva asao loi mite, achom loi mite, asao ho chu asao a pang ding, achom ho chu abon a chom lou a thei kit ta dem in kisadoh dem na. Thu le la chu ijemto lele thei lou ahile chun, a Bible ma ikipui, ikipel ding damun ikijut lo ding ta chu la. Hia chu Pathen chu infinity, ti chu midang toh kishare thei lou chu ama chu. Satan ho vang chu na, hilai gam puloi, khulai gam puloi, mitin achom chom a mun tin thil jouse het lou pi chu Satan in. Injo le thil jouse het ngai tu hi ta. Hilou pi, Pathen bou seh chu, limitless hi bou chu. Mun tina um ama bou hi ahi. Na, tonsot a um ding chu ama hi. Satan chu akisem lai phat um ahi bou ve. Pathen toh umkhom lai phat um, van dan thumna kon hung kidalha, tua dan thumna hi ama hi lut thei lou ahitai. Dan nina le leiset hi chi bou ahin. Kasei banga chu, tribulation hung hi kit teng le dan nia kon hung kidalha chu leiset seh seh ahi. Accessible, chat thei ding ahi. Hung kisuh nono ding. Hiche tribulation hung kichai teng le, hiche leiset a kona kidel mong kit ding ahi kati chu le na. Ong, atobei ong, bottomless pit chu, ei pao a chu ti seu te. Mangbei, ong hom. Ong hom mangbei na. Amangbei. Kokhuh mangbei tiu te na. Hi jeng ding ahivanga amang aphah thei lou ding. Ajeh chu Pathen in Satan phat ape pa hi dan thumna kona hung kidalha tua dan ni toh kop thei, dan ni a kona hung kidalha le, leiset seh seh kum thum le keh ham. Hiche sunga kivaipeh ding. Hiche hung kichai kit teng le leiset a hung allow hita lou ding na. Ong ho, bottomless pit na chu. Na, atobei amangbei ong hom a chu kilelha ding ahi. Hiche chu hung kichai kit teng le vuhenu, hiche sunga chu kum 1000 a kum sang lenggam Pathen toh, Jesu Christa leiset chu ilen diu chu. Hiche hung kichai teng le chun, ong a khi khi jong chu phana lai kiladoh a, damun a tonsot a um ding chu. Hiche chu lampi chu nasei u hi na. Hia chu, isei nom u chu ipi ham tile, Satan ho chu limit ahin, limited na kisem ahin, only God, Pathen bou chu limitless ahi. Ama la chu omnipresence, muntina Pathen um ahi. Muntina Pathen um chu ipi dinga, chilanga tao dinga neikou ham ti chu mi tampi osu ahi na. Ajun kan seitan, muntina um chu Pathen ahi nai. Ahivanga Pathen hungin ati chu, eiho phatthei channa ding ahi. Eiho joh limited ihiu hi chu o. Itahsan nau jong limited, ihatnau jong limited. Hia chu hung khom uvin. Chuti henlang le tahsan nan khang khom uvin nate. Pathen chu limitless ahi a, thil jouse bol thei, muntina um ahi vanga, eiho muntina i um thei lou jeh uva, kisukhom uvin ati chu. Hethei tauva. Pathen chu muntina um ahi. Ahivanga eiho muntina um thei lou hi jeh uva chu hung khom uvin ati chu. I hung khom uva le la asah u chu la. Thu isei u chu la, tuni nahung um hile chun ipi kasei ding. Na, i hung sukhom teng le taona kimang a i mitlhi u kiseng khom a, Pathen in machalna eipeh u chu la. Hung khom uvin ati chu, ama limit kibolna ahipon, eiho joh hi limited a um hi jeh uva chu hung khom uvin so that you will experience Pathen hatna phatna chu nahet khom diu, nakhan khom diu deisah na eikikou ahi. Amahon asei chu adih ahin, ahivang Pathen in eithupeh u chu anit lou u ahi. Hia chu Pathen hi omnipresence, mun tina um ahi. Mun tina um, leiset chunga imacha umlou ahi na. Hui jeng jong van asang langa umlou ahin, hui umlouna jong um chu Pathen ahi. Hia chu Pathen chu limitless. Chuteng le ever presence, mun tina um ahi. Omniscience, all knowing, thil jouse hesohpa Pathen ahin. Omnipotence, all powerful. Hat chungnung atipa khu. Hethei uve? Ahat atam atam chu leiset chunga. Ahivang ahat jouse lah a achungnung chu, hat chungnung kiti chu. Kimo seisei hilou pi chu. Hat chungnung, all powerful. Ama chu ahat chungnung ahi. Satan jong ahat nai, mihat ho jong ahat nai, tui jong ahat nai, hu jong ahat nai, mei jong ahat nai. Ahivang ahat jouse chunga hatpa chu Pathen ahi. Hia chu hat chungnung, all powerful kiti ahi. Transcendent, exalted above all creation. Thilsem jouse chunga vaihom le, ahilou vai le chunga umpa chu ahi. Sovereignty, sovereignty na. Sovereignty hi political pao lang hung hi chi jep in. Pathen chu vaihom. Mo lit, mo hat ahipon, vaihom Pathen jong ahi. Hetauve, lengho jong atundoh a, lengho jong alahlha a, atun nom nom atun a. Babylon lengpa jong chu kum 7 gam a sol jongle sol kum. Lenggam khat atundoh thei, lenggam khat akailhah thei. Leng khat atundoh thei, leng khat alahlhah thei. Thunei vaihom, government a jong kikum Pathen ahi. Hia chu nanam u katundoh ding ahi ati hi. Hiche lai jong hin approve hi na. Political affairs. Hiche government kisemna langa Pathen hi panglou hilou pi chu. Pang ngah ahi chu. Hiche jeh a chu nanam u katundoh ding ti chu. Leng jong anphah, gal le tol jong anphah, ahilou ahile economy lang jong anphah, thil jouse chunga vaihom ahina pa chu Pathen hung sovereignty. Hiche chu Satan jong aneilou, nang jong naneilou, Modi in jong aneilou, Donald Trump jong aneilou. Pathen amanchah nom nom amanchah. Iu tungdoh dinga chu adei dei aman ding hita khu. Na, thuphon masa langa sei chu. No phatthei ding jeh a jong mi tua, sum le pai ho ho, thunei vaihom ho jong hi keiin nangho ding jeh a kabol ahi ti chu. Israel te jeng jong chu nangho dinga kabol ahi ti bou chu. Cross a kahung kikhetbeh a, kahung thi a, katho a, gal kajo jong nangho jeh ahi ti bou chu. Thil jouse, thilsem jousen eiho a dinga Pathen eimanchah peh u bou chu. Hichu sovereignty ahi nahi na. Hiche kahin sei ho chu tampi um nalai in achom lama sei dinga, hiche ho chu Pathen bouseh in anei thei. Koimacha dangin anei theilou ahi. Vana vantil ten jong aneipoi, tua kahin sei character ho chu. Satan jong aneipoi, eihon jong ineipouve. Only God alone, Pathen ama bouseh in anei. Koima a share theilou na. Tampi um nalai in hijongle, eiho het khamkham iga sei u ahin, adang ho kisei le phat hung lut in tin. Hichu Pathen ahina khat ahi. Alang kit khat na hin Pathen hi jat ni ahi kati chu na. Tua chu jat khat chu kahin sei chu. Pathen ahina aloupina achangseh a koima toh kikop louva anei khat ahin. Alang khat kit na Pathen akiphonna kit chu ipi ham tile Pathen toh achanga neilou, eiho toh ikikop ho. Na, Pathen achanga anei hilouva. God share with humankind in a limited, imperfect measure. Pathen in achangseh a aneilou, Pathen in anei, eihon jong inei diuva adei khat um kit chu Pathen character ho lah ahi. Tua chu isei got u ahi. Pathen achangseh a anei chu inei theilou. Pathen in ama tahsan jouse anei dinga ahin sei character pa hi tua isei diu ahi na. Hichu communicable attributes of God kiti chu Pathen in ama hina eiho jong ichan diuva adei ho chu. Hia chu ama hina ichan diuva idei ho hi inei kit lou uva ahile, itahsan nau chu lhing kit lou ding chu. Hiche ho chu ipi ipi ham iti ahile, achom lama sei ding love, Ngailutna. God is love. Pathen chu ngailut ahi. Pathen ngailut hi banga chu achangseh a nei dinga deilou, eihon jong inei diuva dei chu. Heteuva? Pathen ngailut hi jeh a chu eihon jong Pathen ngailut chu inei diu. Ijat in ama ingailut diu, lhagao mang in ingailut diu. Na, abol hoi ho chu ingailut diu, abol hoilou ho chu ingailut diu. Hiche chu Pathen achangseh a nei dinga adei hilouva, atahsan eiho toh ikigop khom diuva Pathen eideisah u ahi. Anina a chu holiness, thenna ti chu. Tu chunga jong thenna, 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 thenna tailou koiman Pa amu thei poi ti. Thenna tailou Pathen toh kikiloi theilou. Hia chu chulai jong kamun theng kiti hi ajeh tampi um ahi. Nagamsung sutheng uvin, kaum thei poi ti chu. Nangho kisutheng uvin, ikiloi khom thei pouve ti chu. Hichu Pathen athenna theng ahin. Tu chunga thuphon jong atheng, atheng, atheng ati chu. Hichu Pathen achangseh a nei dinga dei ahipon, achate atahsan eiho chunga jong inei diuva eideisah ahiuva chu, kisutheng un atia chu tuna Pathen ikigop khom diu ahi. Hichu Pathen character attributes Pathen ahina ahi. Pathen aboh hen hun ho. Chep le mom, neh le chah, hinkho thusei lasa, lunggel ngaito. Atheng lou kiti chu Pathen adeilou ahi. Pathen hiche ho chu neikhom ute ti ahi. Mercy and grace achom lama sei dingin na. Hepina, ngailutna, khotona kiti ho hi Pathen in. Khoto them Pathen hichu. Tu chunga abang bang le kisuno jiu. Lungset them Pathen, khoto them Pathen ahi jeh a chu. Eiho jong inkai ding jiuva, eilhonpi uva, tuna dalha louva, ni 800 chalai taokhom u hi. Ilhahsamna mun tampi ume. Ilinlang mun tampi ume. Ahivanga hingjing Pathen, khoto them Pathen chun, akhoto hina. A Pathen hina, aloupina, ahatna, kavam Pathen hina jong tampi um, chu kisei lou hi. Akavam hina Pathen chu hung kilang ta, in deal tau henlang le ho ivam gam diu ta chu. Hiche lai hung vil u hi, ipi dia hung vil uva ikihou thei ham tile, ngailutna hina Pathen a chu eivil u hi. Hilai hung vil man uva chu hilanga kavam hina chu kimang, mang hilou ahi. Na, athina chu mang hilou ahi. Hia chu eiho eingailut behseh jeh uva. Pathen ikihoupi thei thei diuva hi, ama jong hi, eiho level a hung jia. Hichea kona chu Pathen eihoupi jiu ahi. Isuhnoh teng u jongle Pakai, ikisih teng ule Pathen eipui kit uva eihoupi jiu ahi na. Pathen mi hepina, Pathen eilungsetnau, hichu hi ahi. Pathen justice ahi. Atahlou a kibol, atahlou a thu kitan kit chu Pathen in ahot ahi. Ama akitah banga chu eiho ikitah diuva Pathen eideisah u ahi. Pathen hi thohhat Pathen. Na, lunghang vahlou Pathen hi chu. Tuchung thuphon kahseh seh a jong hi Pathen in, o, hibang eingailu uva. Vana laltouna loupi tah hin dalha a, hiche lai ho vil a hunga, eiho inopcha bep uva, WhatsApp lah kahepoi, pulpit lah kahepoi. Pathen ijoh thang, ijoh thang jeng u chu la. Eiho khat kihile, Pathen thohhat lou Pathen hihen lang le. Atahsan, atahsan lou ho jong na. Alhe khat ni eiho jong tahsan na ihung lut masang uva, panpil thena pang lah ipan gam diu ta chu. Ahivang Pathen hi, khongai sot Pathen ahi. Lunghang vahlou Pathen ahi. Lunghang vahlou hi vanga lunghang lou beh ding vang hilou ahi. Pathen in jong, o, ahin khongai, ahin khongai jin. Hou lamkai ho ani kouvin, ni special tah in ni thum, phat thum ani kouvin. Ahung lou phat in, ahilou ahile, phat thim ni chom chom ani boh nan. Akiboh jou nunga jong, chulanga hung kit lou dih dih phat uvin, Pathen in. Akhongai sotna pa chu, It's over. A limit kichai tai. Pathen in kingah ngah lou kan tapon te ati chu tan tin. Pathen chu lunghang vahlou ahi, ahivang lunghang lou beh ding vang hilou ahi. Pathen thohhat Pathen ahi na. Ahinla, tuna hi Pathen in eikhongai sotna pau hi, aphalam tah a iman diu ahi. Righteous, Pathen hi ase mong mong, chonset kiti mong mong umlou Pathen ahi. Matthew bung 6 sung khu ivet na hile, ama gamla chonphatna, Pathen hi chonphat ahi. Achonphatna hi, Pathen gam inei diu, agam nei ho chu achonphatna. Na, ho chu bol masa uvin ti chu. Tuna eiho, achonphatna, Pathen deina, thenna, Chonphatna kiti idalhah jiu chu. Kapenthah le phatai itiuva, inop nop ikineh u chu. Phat khat le idei dei kibol, phat khat le ikisuhtheng ji jiu chu. Chompal tobang hinkho iman u hi na. Ahile Pathen u hin, chonphat lung iput uva, thenna hinkho inei diu chu Pathen eideisah u ahi na. Tampi umin, chuchu Pathen in, hiche character ni eipeh louva khat chu aman achangseh a anei. Tua kahin seinukhah pa chu Pathen in achangseh a anei ding hilou, eiho hi as many as possible. Atamna theichan, alitna theichan a, ngailutna a haosa dinga eikou u ahin, thenna a kibulphu dia Pathen eikou u ahin, ngailutna dimsetna dinga, thutahna le chonphatna a kibulphu dia Pathen eidei u ahi. Hiche character ho chu Pathen in adei lai lai ahin man ji ahi. Hia chu i confuse lou diu ahi. Hia chu Pathen kineosah tah hung e ti mana chu Pathen chu ilo lo kilo thei lou ahi. Van a loupina, a laltouna ahin dalhah a, hiche laiya hung ji chu la. Na, khatvei a nei sei jep u chu, nisa le hiche lai kigamlat dan chu, nisan ahin kho khu, leiset hung lhun ding tengle, minute 8 le second 22 lut chu. To reach the earth. Hiche vah kiti agana gang ahin. Eiho hetthei dinga agang pen ahin, chu sniper ahin. Sniper khu second 1 sunga hi kilometer 1 le 1.22. Na, kilometer 1 le keh leng jou lou chu second 1 sunga hi. Tet, hiche kah chu. Kilometer 1 le point 22 akeh khat lhing lou leng hi chu sniper hat vanga chu. Hiche sanga double, triple a hat chu, 100 times a hat jo chu vah hi chu. Leiset, nisa kona leiset vah hung lutna dinga chu minute 8 le second 22 lut hi chu. Ahile chu van dan nina hi nalai hi, nisa ho umna chu. Pathen umna hi van dan thumna ahin. Hichea kona alaltouna hin dalha a hilai hung Pathen chu ga hisap in ichan a loupi ham na. Hethei tauve. Dan ni sanga dan thumna chungnung pen ama um nalai chu. Mihem pao a sei ding henlang le agam a gamla hi. Ahivanga eiho koma um ahi na. Ahinla alaltouna aloupina chu lang chu hi ahin. Alaltouna aloupina chu van chung sangpen a um a. Eiho toh umkhom jongleu hen, alaltouna aloupina chu van dan thum sangpen a um a, ahin dalha eiho vil a hung ji chu. Ti chu ahin. Tun ahile, hiche teni kahin sei toh isuhto diuva in deu chu ipi ham ti ahile, Pathen a character ihe tauve. Jat ni chun isei tauve. Ahile tuna mi tampi hin chulai kiphongpa abul langa pa chu kahin lelah ding. Akiphongpa hi Satan ahin. Na, eihon Pathen Lhagao Theng thuphon hi Satan ahi tiu chu. Satan chu abul a pat a joupu ahi tiu chu. Kimu chu Bible a atahse u chu. Ajou asei a chu ama hin Pathen kahi tia kiphong a ajou asei sei ahi tiu chu. Ahivanga chu a-o hetkhen ding ideisah jal uva chu hilai point a chu lasah kahung nom ahi na. Pathen in mi toh kikop lou hel a anei ho chu, tuchung ithuphon uva hi ijat um tai. Ni vei thum vei jong kahin sei tan, tuni avel in isuhto nom jeh uva kahin sei nom ahi na. Keima hat chu, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi ati chu. Thuphon asei kha a. Asei chu na. Hichu Satan in asei thei lou hichu. Ipi jeh ham kati tua attributes of God kahin seina chun het diu ta chu. Hichu chu divine title ahin, thilsem jouse asei thei umlou chu. Koimacha hingjing umlou pi. Satan chu ajou hi mana hingjing Pathen kahi ati lou ding chu, ati jong ti te Bible Genesis a pat Revelation suhphet touphet thong chun Satan in kei hingjing Pathen kahi tina mukha hi ve te chun. Ipi akisonpi uva chu Satan ahi ti tiu ham na. A content chu vet ngai hi chu la. Study bol u ngai hi chu la. Is it Satan hiche aman ji, aman ji lou ham ti chu het ngai hi chu la. Imo demdem sanga chu. Bible a itia Satan in kei hingjing Pathen Alpha Omega kahi ti Bible a kiphong kha umlou pi chu. Bible tahsan hi uva le cha hi ivet diu chu. Alpha Omega kahi ti chu Pathen bou asei thei chu. Satan asei thei lou, vantil asei thei lou, nang nasei thei lou, ken kasei thei lou pi chu. Guhthima Satan chun jat chom chom sei nave ta, lhangphong a Pathen chalai a asei lou ding chu. Seijong asei kha lou pi chu. Satan hung kiman a itia hingjing na Pathen u kahi ati am? Pathen hingjing na kihou kha na vangpha uve ti chu la. Kei hatchungnung ati kha lou pi chu la. Hepi hepu jo ti chu me Pathen lhacha teni hi. Nei lha tauve ti chu la. Iti het khen thei lou ham? Na. Kei Alpha Omega kiti chu Bible a um lou hi chang asei kha lou pi chu. Ijat vei na Pathen thuphon sanga mo kiphon tam chu. Hijat chu a word chu mamu hi ve ta chun. Bible a jong iphet le um lou pi chu. Atheng, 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 atheng kahi ti chu Pathen chu. Satan atheng, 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 atheng kiti Bible a suphet, thupet thong chu mu hi ve ta chu. Satan atheng, atheng, atheng kiti asim mun khat cha um hi ve ta. Hichu a kona hi, hiche lai kiphong pa hi koi ham ti chu hetchen thei hitai na. Het uva. Hia chu tuna hi ikidem nau thu ahipon, ikichen na diuva online a hile offline a hijongle, Pathen lhacha kachan khompi ho, koi hijongle chi study i counter kibol nau hilou ahi. Tuna chulai hon jong, akiphong ani nia ma, akiphong tin ipi ipi kimang a, ahung kimang khu hui lang lang hiam ti chu ta chu study nabol hai ve di het uva tai. Pathen achangseh a anei title ho hi chu chu ho hi. Koima toh kikop thei lou ho. Na, koi Pathen ama toh ikikoppi diuva asei ho vang chu ngailut ho chu ahin. Lhagao mang di khohsah uve kiti ho chu ahile. Mi jousen kisei thei hi na. Ahivang Pathen achangseh a anei ho chu divine title kitia khatvei nivei kana sei ahivanga ihet khen thei jep lou kasah jeh a chu tuna chu abul toh kahin suhto hi na. Hiche title, divine title kiti ho chu thilsem kiti ho man thei hilou ahi. Satan hen lang vantil le eiho hijongle Pathen tailou adang se thilsem kihi ahi. Tua kahin sei ho hi Alpha Omega kiti abul jong umlou, ale jong umlou. Hingjing Pathen, eternity chu aseina ahi. Atheng, atheng kiti ho chu koimacha atheng umlou ahi. Pathen tailou. Na. Hia chu hingjing Pathen kiti ho chu koimacha hingjing umlou chu akisem abul a, ale um kisoh kei chu. Ama vang chu hingjing ahi. Ahitia self existence ahi. Hiche title ho chu chulai thuphon a hung doh teng le, o, hiche vang hi Pathen ahitai. Bible toh kikal ahipon, Bible pipa mama ahi. Alpha Omega kiti Revelation a um ahi. Jong kahin simdoh tai na. Hiche hin mangpa mama thu o ahi ti pa chu, hoilai hijongle ihet uva ahile, tuna itahsan nau khang ding ahi na. Hichu sei thei uvin tin, taona lang a ilut kit tau hitin. Hiche ho tahsanna chu inei uva, Pakai tah Pathen ithangvah ding. Hetauva, ingailut uva amaho chu ol tah a seipeh diu. Kinelpi a gajumso ding hilou ahi. Thu kiphong hui tin jat ni umin, hiche khache khache ahi, ti pa chu ihetchen teng uva ahile chun, Bible a ahol diu chu la. Na, hiche a kona chu Pathen in eipui nau ikhan diu chu eideisah u ahin. Achaina dinga taona point hin phong katheng. La sah thei tadi ba achaina hi. Kichai lou lai ham? Chai lou lai na. Ahijongle, ibonchan ding ute. Kin taona point, ibonchan ding ute, taona point kahin phon le, itao diu. Na. Tuna dia achaina hi sah diu. Taona point a hin phong katheng. Tuna hi taona point a i pick up diu va ideisah u chu khatna a, tarik 17 teng le. Chulai ngailut tibukim lou, camp um ding ahi. Sum le pai a pang thei, taona a pang thei, eima lam chom chom a ipanna thei chana, ipanna chung chun uva tuna taona a igeldoh diu ahi. Tibukim lou ho hi for the time being, chomkhat hinkho ding bou ahin. Tahsanna nei uva ahile, o, Pathen in imel u ahin khel teng le amaho tibukim kit diu ahin. Hia chu tuna ngailutna ichan u hi ngailut ding dol tah ahin. Pathen ithangvah uvin a. Hiche camp a amaho jong ahinkhoa, leiset a ding tuti henlang hijongle Pathen a apuilut theina diu, atahsanna alungthim akihon theina diu. Akingaiset val louna diuva, hiche camp lolhin thei dinga chu point khatna itao diu. Anina chu nam sunga kingailutna pun theina ding. Pathen in ngailut ni eiho toh share kibolkhomna eideisah u ahi. Pathen loupi henlang, Ibonchan tou hitin, ahung kimen um kit in, chomkhat ngah u hite. Na, tou kit ute, Pathen in loupina eimusah nom u hintin. Hallelujah! Hallelujah! Hello, hello. Gimnei behseh kahin dopdoh kit lhon ahi. Amoi Assam a pat na hung u. Lamka a jong gari lhailou jeh a hung kitang den u, ana, ana hung vahlut u ahin. Tukum, amaho insunga hi kijom a hi mi li thi ahitan. Tua ama hi athi ding dinmun a um jeh a chu ajipa hin neilou pumpum a lhoh lut ahin. Tuchun kaga taopi lhon le kahin man tauvin ahile. Nangho jousen jong nahet diu kadei in chule. Anu apa ho live a, chong live ni, live a nave hon jong. Ana het uva na. Lang an lang ning hun. Live a ana vet diu hi. Ana kihet uva lung u ahei jongle phan na. Hia chu. Iboncha keiva dinga, het dinga poimo kasah lhon jeh a kahin dopdoh lhon e. Ama hi, chan gama hung lhung lal lheh ni jongle. Atahsa hatna ding lungthim in taopi u hitin. Hiche Satan hi Jesu mina chia thusim a ning ka. Oja pun hin dong. Nang chu ipi kahen nati ta. Kaosi kahen nati thilha. Hoiya cheng? Si a le Mongphung a. Si toh Mongphung a. Hoilai ham, hoilai si ham? Hoiya namu ham ama hi? In hung chena kona. Ahung jin nei a? Ahung chena kona. Natha got ham a? Natha got. Asi chu hoilai ham? A in kom u. A in kom u. Na in kom a si um na. Mongphung la. Kimat ham? Nai, kina. Cha chu nachen. Oh. Mi ijat natha tam a? Mi li. Mi li. Tu chung April a chu anaopa u 12 exam a result out nailou. Amang chu thi e. Iti natha ham? Ha? A unu masanga kasot lhu a kachot lih. Nasot lhu a, nachot lih. Natha ta. Abona chu nang tha ham a? Ipi jeh a natha ham? Apan kachate atha. Koi nam, koi nam? Apan. Apa uvin. Nang chate atha. Ijat natha? Nga. Nga? Ipi ti atha ham? Song ata, chate ta le ka in mun uva. Song an ta. Ahe na sasa an ta ham, ipi abol na an ta ham? A in mun diu kisuhtup na uva. In mun asuhna a chu, nahet lou a. Anoi chu si hi dan e. In mun asuhna song ho chu si langa chu kili. Si te nao chu nga thi, pharap ve chu. Min in mun akisuhtup hi chu la. Koin nangho thina dinga bol ham? Najamdoh mo vang. Mi in mun kisuhna nathiu. Namai khau chapa chu. Phat sotna kona keiho in um nahi ta. Kinai ham a? Nachennau toh kinai ham? Si lah a hung suh ham? Ha? Keiho chenna sa a. Nangho chenna sa a? Pathen chate ahung chen a le nangho nakikhin doh diu jing chu. Mongphung langa chu nakachen mo hi ong. Mongphung a jong cheng um. Keiho chenna vel sese a jong cheng um. Keiho chang seh lou. Mi tamtah kachen u. Mi tamtah nachen u. Ijat tabang nachen u? Ipi kho ham, hoilai mun ham, amin ipi ham? Hoilang gam ham? Thingvom. Thingvom? Nakho min u Thingvom na. Tama. Thilha ijat nachen u ham alai chu? Natam uvam? Mol chunga kona kahung uva, kalampi uva cheng uva. Mi tamtah ong kasuboi ta. Oh. Akho chu ong. No lampi ham? Valen kot iti ong kho ti dan chu na. No, thilha lamlhah na cheng u na. Hoilang toh hoilang nache mat nau hi ong? Mol chung toh. Mol chung toh. Kakichot to nau muna. Langkhat chu ipi ong, mol mama hai, kom ham, ipi ham? Kom. Mol toh kom. Nakichot to nau. Kakimuto ji nau muna. Amaho cheng uva. Lampi a, na lampi uva amaho cheng kha na. Achen uva le. Lai chu najot talou diu chu la. Chulai a nahung valut hi nom am ha am? Ha a. Ha. Nana het kha am a? Nana het kha lou di chu na. Assam gam langa. Itobang am chulai? Ha ta, ha ta, na ha ngam a. Ha na ve tou ta, ve tou ta. Ha ta, ha ta, ha ta, ta. Ve ta, ipi namu ham a? Ve ta, ve ta, ve ta, ipi ham? Ish, hallelujah. Ipi ham? Meikong. Meikong, hallelujah. Lhagao mei tiu chu la na. Lhagao mei. Jesu. Ve ta, ve ta, ve ta, chi, ve ta, ve ta, na kah lih thei ta. Chi, ve ta, ve ta. Ha ta, ha ta, ha ta. Ana, ve ta. Jesu min in, hao, hao, hallelujah. Ha ta, ha ta, ha ta, ha ta. Hallelujah. Ve ta, ve ta, ve ta, ve ta. Ha. Hallelujah. Hallelujah. Chu Pathen thaneina chu. Na vet ngam am? Ka hal lih dan diu ta chu. Ijat na kitho ham? Ijat na kitho ham? Apa toh, anu toh. Apa toh anu nahi. Na chate abona thi tam? Ijat ham? Nga. Nang chate nga thi. Phu na lah dan chu na. Ama hi la na tha got ham? Adang la na tha ding um am? Ajipa na suboi am? Ajipa ka jui ji ama na het lou. Na suboi got. Ama hi la na tha got am? Na tha ding. Nai ta mo, itia na tha got ham? Ni ijat ho tabang kivat ham na tha na ding hi? Ni 20. Ni 20. Iti na tha got? Ina la na tha ding ham? Na tha got dan hin sei te. Ka kimeh lih sah got. Na kimeh lih sah ni. Asunga vop naosen hi la na suboi am? Jan teng ka suboi ji. Jan le na suboi ji, ina lo ji ha? Ka khoi lo ji. Na khoi ji. Anu cha hana na tha got ji a. Na tha thei lou. Apa na ha panpi vala taona ka khoi lo thei lou so. Amen. Amen. Hallelujah. Taona tha dan chi chu he. Apa in tahsan ta, taona nei a, chalang an dalpi jing ni jan ham khat an jo no he. Tunia Jesu mina kiman ta chu. Lhagao mei a ka hal u chu nom am? Ve ta, ve ta, hai nang ve ta chu chu. Chi, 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 nangin nom ta. Mi ta hi kichepna na nei chu chu. Ka li ta chu, hallelujah chu chu. Kata, kata, kata. Chu chu. Na tho jo vam chu chu. Na tho jo vam chu chu. Hallelujah. Anai. Na sap thei vam a? Atheng, atheng kiti no, na sap thei vam? Ha? Hithei lou. Thilha ho. Nangho kama pot thei lou na. Pot thei am? Ha? Kicheh tan donbut ta, pot thei am, pot thei lou? Na sap thei uvam? Sap thei lou u. Na sap thei lou u. Atheng, atheng kiti na sap thei uvam? Khat beh hi sun neo koma polut ding kati. Atuna chi beh kidop lutpi le kalung a um. Leitol a Pathen nahou ve tin aman hoiya hou ham kihelou. Ahi chi beh hi kiboipi sah le hepha ding ahi. Anop nop video an kisem uva khat chacha la lona ji le helou. Jesu tilou mi sudam dimlou. Amen. Hallelujah. Nikho hou hi a Pathen hou le khon abol thei ding ahi. Puna na mena insung mi kijama mi li. Tu chunga 12 exam bolpa chu unu masanga kasot lhu uva kalholi u ahi ti chu. Ahile chu chu thil le thusei tahsan pou te tiu chu. Ahile hihem hilom a proof chu chivai um chu upan. Amasang tah lhua thi hi chu doctor la lhut man lou chu. Ahile mi li kathat tai ti chu, ahile chinu hi Assam a pat na jouse a ngam hilou pi chu. Imu talou, ane asiu, abil asiu, anao atham u, imu lou a khovah vah kap. Alung gim behseh chan gamai hung u hi chu. Jouse a ngam hilou. Ta akiphung hi thilhai chu. Anatoh asei hi chu thilhai na. Pathen thuphon le thilha thuphon ihet khen lou jeh uva ibui u. Ahe. Son neo ati pa ho loi chun phatah tah in nakivet uvin lang le son nei uvin lang. A practical pa hi ve leu chun pha chu. Adih e, adih e. Thilhai tabang ham, Pathen lhagao tabang ham, hekhen lou a, apen u ko puna um chu. Amotna menga khung. Amotna menga khung khung jeng u. Akichihsahna khung. Bible a tarik hijat ni le Assam khovam a pat na chinu kipo ding ati kijih lou pi a. Ahivanga tuna hung kipo chu. Bible a na inko keu va naho inko tu kuma mi li nathi diu ahi ti kijih lou chu. Kijih le hing diu ta chu me. Thiu ta chu la. Tahsan diu ham, tahsan lou diu. Chuchu tahsan lou diu ta, Bible a kijih lou ahile tahsan ngai lou pi, nathi lou piu ti taute. Thiu ta chu kap kap jing u chu mi li thiu ta chu. Athi tia chu nahet chu thiu na. Ahile Bible a um lou chu tahsan lou di chu la. Ata chu in mun kiti le Pathen hou kha ngai pi in mun nasei ham iti uva. Anoiya sima chung lai tah cheng kiti chu dihlou. Mongphung jong chu hoi asah uva hoi u di a. Thilha te chenna. Thingphung lah a keinin kamu muna kaphuhsah ji hon e. Laiya jong khat uma, jan khat na thilha khat potna, mongphung chu ni tham khah sah uvin e ti. Jingkah matah haosapun aphuh lhuh ta. Thingphung in apion la mona ja um ai ja chu na. Hichan chu hon ihet thei tau chu. Ja chu thil hi, chu hi gel le puna na min tuna inaonu tahsa lhagao ihuhdoh diu ahin. Tuna hiche thilha namu chu lhagao mei chu. Sun neo ho lon hilang lhagao mei amu tah kei diu. Ama ban kihelou. Ajou jou ngan ahil chi. Jou a mi ahil nal de na tah hung hil u le pha de. Tua thilha namu chu lhagao mei chu ta kicha chu na. Lhagao mei chu nasa am? Natho jou am? Vekit ta, vekit ta, hai nang veta ipi kamu e nati. Ve ngam poi asai. Ve ngam poi. Chi chu atah ahi chu la. Veta. Veta. Katho jou poi. Hallelujah. Hiche chu aphotchenna ahi, aphotchenna. Eihon ipi bol thei uva, ipi sei diu. Ana damlou a thigun un. Asa e kave ngam poi lhagao mei um e ti e. Jou ham chi chu. Jou hilou chu na. Ajou asei hilou chu ama hin. Amu chu asei e. Ha asa dan dan chu. Ha dan dan hi. Amai hi, amai hi, amit hi, ha asa dan dan. Nahung vet thei u chu. Ichan geiya ha asa ham. Lhagao mei ga vet so te na, anai hon hung ve vo. Anai hon hung vet. Lhagao mei ti vet nam ve ta, vet ta, vet ta, chunglang vet ta. Jesu min in vet ta. Lhagao mei chu tabang a sa vet ta. Vet ta, vet ta, chunglang chu vet ta. Vet ta. Pathen thaneina, Jesu min a kan mat na chu vet ta. Acha na chunglang chu vet ta, vet ta, vet ta, vet ta. Hallelujah. Veo, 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 veo. Na vet ngam am? Ha? Ka mit chang keh de. Ka mit chang keh de tai ti chu la. A vet ngam lou chu la. Chu chu eiho bol thu hi ong. Pathen thaneina chu la chu chu. Jesu min a i mat u chu. Hallelujah. Eiho nom tai ha the. Praise the Lord. Eiho nom tai hao ja ma mit chang keh de kisa jeng ahi tai. Chu chu het khan ngai hi. Boina di um lou hi. Hallelujah. Enge. Ama hi lha pou tin that thou te o. Hallelujah. Hallelujah. Jesu min in hallelujah. In the name of Jesus. Kou be ding na nei hon am? Na huh hon diu am? Hin kikou be hon ta, thilha ijat um nalai am? Na kou be hon diu am? Um lou. Lhagao mei a ka hal lih diu tam? Ha? Ka hal lih diu tam? Ha? Hal lih di. Nangin mi na tha tha, ama na tha got hilou. Chu nang na kihing hoi a le mi na tha tha jeng di ta chu. Hoilang na jot di ta, ka hal lih u le. Ish. In the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Jesu min in touch. In the name of Jesus. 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 Hallelujah. Okay. Okay. Touch. Oh, hallelujah. Aloupi ngai, hallelujah, i jeng e na. Galjona ipiu Pathen thangvah in. Amen. Tahsa lhagao a i huhdoh e tai sopinu na le. Oh, Jesus. Boi, amin ipi ham? Ama le. Lhingdei. Amin chu Lhingdei hai mo. O Lhingdei. Dei. O dei. Hado, hado dei. Kati lai ta nei mun boi. Ahe. Kate, kate, na mutna dih ta he, Lhingdei. Na lungdong a? Na lungdong a? Asam a pat na nahung a hilai ta, na lungdong a? Nahung imut jeng chu he ka chu. Hon na het tam. Ding on le, Pathen na suhdam ta se, ding on le, ding on le. To ba se. Amen. Hallelujah. Hung ding o. Aloupi ngai, hallelujah. Pathen te. Ti don na boi. Hoilai khoa pat na hung hon a, ni ijat nan jot hon am, ipi agel hon a, ipi angaichat momo hung ham ti hi kamchang khat le ni amani kama kon na ngai leu hen na, kipa min te. Ahung mo vava hiu ham, ahilou le ngaicha tah a, genthei tah a hung hoi ipi ti ham. Enge, enge hin sei. Ahilou le, lai, kei jong tahsan nei tah kahin jot ahin, ka kipa in, naboncha chungin kipa thu kahin lhun ahi. Amen. Keiho hi min eihet lou maithei u hin, pasal li kahiuvin, ni chu leiset na chang tan. Alen pen le aneo pen pa chu hin, tua hin Pathen jal in ka noi le le a pa, Guwahati a hi BA chai a, tua hi B.Ed abol ahin, ama toh keini bou hi dam seh seh kahi hon hitan. Pasal ni tabang chu ana che in, numei jong chu tabang chu ahin, tua hi numei aneo pen nu jong hin, Pathen jal in BSc abol in ama, Haflong Tolpi in. Keiho hi, insunga hi, ka boi mong mong tile, tabang natoh hi, ken jong hahsa kasah in. Tumasang jep jong chun lou in in jong kache in, sum tampi jong kahin sumang in, amun amun in, hijongle, Pathen jal a ken katahsan tah chu, kanu kapa koma kasei in, hiche lai mun che ding kahi hon e katil, kanu kapa jong kipah tah a eihin jot jeh in, keini jong Pathen jal a damna kahin mu tah jeh in Pathen kathangvah in ahi. Amen. Anina in, keini jong Pathen jal in, Pathen khutsui kahi hon in, dan a jinei kahi hon in, tukum March 26 a chu dan a kana kigop hon ahin, keini jong, chea kona keini jong genthei hahsatna tamtah kana tho un. Pathen in eipuina jal uva lai mun, Manipur, tua Churachandpur, Lamka hi kaneo a kona kamu kha ahipon, mun dang dang chu kana mu in, tua kahung dan chu tile lampi kahin kidoh a kahung peh jeng ahin, Pathen thilgon, Pathen phattheiboh kachan dan hi kaga phongdoh in ahi. Kahung dan chule, keini kahung hon a chun, keiho Thingvom a kon kahung kipat hon in, Dimapur kahin vel in, Ahthibung kahung hon in, Ahthibung a ka u te in a kahung kingap a hon in, chea kona Kohima kahin ho hon a, Kangpokpi kahin ho hon a, jan hi phat, jan hi pung 11 vel a chu lai kahung lhun hon a, tunia lai mun a kahung lhun thei jeh un Pathen kathangvah kit hon e. Hallelujah. Pathen jal a damna kamu tah jeh un keini jong kakipah behseh hon in, laiya imacha bolpeh thei jong kanei pon. Ajo teng ken Pathen jal in, nu teni nong ipi a man thei tam, Pathen jal in, ken online in 5000 kahin peh thei jong kaga phon e. Chan chu keima phat man tante. Na min hon khatvei nen seipeh diu ham? Kei min hi Henboi kahi e. Kei kamin chu Lhingdei ahi e. Ahile, ipi ham nathohgimna pa hi, ichan geiya hah nasah ham, neo khat nan sei thei ding ham, i nan lo jiu ham? Ahile, hahsa behseh lou a nahung meimei ham, nathohgim val a nahung ham? Kathohgimna chu kiti le, kathohgimna chu sot na sot hitan. Praise the Lord. Kahung lhun kakichen jou lhon chun git ho kahe jin kit nauva chun. Hile, kasopipa, kalut jouva, kasopipa abeipa, abei masanga chun kaseipeh in, Boi, jan teng tabang bang hi kahe jin, nangho nahet uvem kati le. Ging ji. Husan najah ji na. Husan kajah ji, kisen git. Mi o ham? Mi pen git, kisen git, ka git, eng seh seh na nui git ti ho kajah jin. Teng thil namse lah lah kajah ji, ken kajah ji, ka inkoten het ji lou, kakoma lum kajipa nong het ji lou ahin. Teng kasam ho kibotna, khut vot lehlu a kalol ho kichul a. Imu thei lou louva kakol ho kijetna, kanakhanga, penga ta chu um ji ahin, ken kasei teng amahon het thei ji lou u. Kahou got teng jong le kamu ho kisima, kakhut kakeng ho kituh tima, imacha ti thei a eilha ji lou u. Amahon eihoupi ji uva, ken amaho kahou ji a teng kakitom a kakidelpi ji ahin, phat nung cheh cheh phat chun katahsa hung toh kha phat uva, katahsa mihem hinan kajou tapon. Ichan ham a chun Bible chang ho kakisim jin, kachang chang nong taona kakiman jin. Ahinla, katahsa hung toh kha phat uvin tahsa mihem hina chun kadou jou himhim tapon. Hile nikhat chu katehpinu hi lou natong in ache in, kei kalel val jeh chun in in kaum in. In in kaum in hile, sun a hin, jan ka imut thei lou, kichat ho kanei teng numei khat le pasal khat kamu jin. Numeinu chu len a len, pasalpa chu len behseh lou, akou lah chan hoi phat in pasalpa chun numeinu chu. Numeinu chun eisuboi jin gangchel in kipotdoh in, nahung lut louna dinga nahung lut, nachen louna dinga nahung chen hi eiti jin. Kei kachenna ding, kachen louna ding nang thuneina umpoi, nang koi ni ham kati jin, hile ta chung cheh cheh phat chun kalupna room hi dem katin, jankhang lai in ko hatna hat hin. Kajipa toh, katute toh in mun kalupna room chu kakhel uvin. Room kakhel uvin hile chea chun, chuche kakhel jan uva chun kalupna kom don tah in ahung ding kit lhon in. Otdoh in kati le na otdoh poi, jou teng nang jong nahinkho nachan ding, naji jong, nacha jong eiti ahin. Chea chun kei katahsa mihem hinan kakisong tapoi na. Ahile jan seh, sun seh kichatna, thinglhang mi kijih sun teng na kitong in, mi chun Pathen in jan kicholdo dinga asempeh jan phat angah lel ahin. Kei chun jan phat angah lel jong kahepon, sun jong kakhop in, jan jong kakhop in, hinkho chu genthei tah a kadaman ahin. Kicha tah a genthei tah in ko kaman teng le mi sang loi loi a eitaopeh ding mi kangaicha jin keima hina in kajou ji pon na. Kalel val teng le keima kapenna pa, kapa. Praise the Lord. Kapa fan kakibol jin, kakitaosah jin. Taona in hapan in najo lou ding ahi, hapan in eiti, eiti jeng jin kanu le kapan. Abang le tao, an ngol in eitaopeh uvin, abang le houbung min taona eimanpeh uvin. Kahung hiu. Tuni jong chun phone nei hin bol uvin lang live a hijongle video ho in ati uvin. Ahinla jingkah kahung tho kakigotna kon chun katahsa ho agih in kalunggel amo in ijong kati thei pon. Amahon jong nave tho uvin tin. Taona a kahung pan u ding ahi tiuvin. Kakihou lhon lou vang chun kapan taona eimanpeh ding chu kahet jeh in kalel val in kagang le ka-oi han toh kahung lhon in. Kalel vang chun kahung hamham in kile gih ding bou chu kati tan. Ahinla Pathen lungset jal in chulai kahung lhung in hitobang genthei Pathen cha kahi a thilha sanga in eitha ding chu kanop lou hin kei. Oh, aloupi. Nikhat jong chu katahsa aman uvin kapi louva kache kati nia chun. Ahung lhun in kahou go in kapi tuilum ka-ompeh in katehpinu chu na. Tuilum ka-ompeh in akisilna ding sempeh ding kati le kakhut ho kituh, kakeng ho kituh, kamu ho kisim a. Katehpinu toh eikihousah thei ji lou ahi. Katehpinu chu kahou teng kamu kakam ho kisim. Imacha jong kati thei lou ahi. Ti chu light kivah lou jeh chun light vah dinga kache le light kavah le kavah lou kitoh chun. Kakitom in ha bol chun kakibol in. Kakitom in light vah in kache in kavah le kavah lou chun kapum in eiman in eipai tan na. Eipai phat chun khohe louvin kahung um in chi jou chun. Ka uhen in eihung mudoh in. Ha chun iti thei a ka um lou phat na chu ka in mun uva kona chu eithah doh uva kani te in langa eithah doh in cha kona chu tuchan a in lut thei lou lai a ka um a. Okay. Lang kahung lhun peh peh. Henge. Bana na beng ute, Pathen loupina, lhagao le tahsa kha ihuhdoh tauve. Ahahsat ding dan ti chu hesoh kei uvin na, ama jong seichim pon tin. Damsel hijongle, lampi hung na meimei jong hah ding ahin na. Lampi ahung na meimei jong ahahsat ding dan chu ahet khah louna gam an gam jut jeng u ahin na. Sakhi dangchah a, tui ngaicha ti banga chu, aman jong taona angaichat dan chu, alhangai chu, an hol lele a, an gam jut jeng uva, lampi dunga jong, oipi phone an bol nin taopi honin atia, taona an thum ji kitaopi jia ta chong kalsong, kalsong a tunia hi hung vahlut na hiuvin. Aloupi lheh jengin. Hiche hi, adang ji hepon, tunia itaonau, Pathen ibel uva, Pathen mina dama, Pathen in tunia ahuhdoh ahitai. Hallelujah. Tunia gam hichana tahsan tah a hung nau Pathen in athon in akoi pon. Imit tah uvin Pathen in asuhdamna, asuboi ho, lhagao gilou ho, Jesu minin man in aumin, suhbei in aumtan, Pathen in asudam tauvin. Hallelujah. Pathen ithangvah uve. Hallelujah. Hallelujah. Pathen in tuni topic ho, mit na mu thei dingin, na ja thei dingin, ei proof sah uvin Pathen ithangvah uve. Thilsem kidang ahin, Satan jong Pathen aman nom nom lai aman ahin, isei chung chon uva practical tah a, eiho mu thei dinga tahsan khat lit be na dinga Pathen aman jin Pathen thangvah uve. Iti dan a Satan jong kimanga khu chi ti ho chun ahet lou jeh a chu ahet lou ding mong ahin. Tuni seichen tauvin atheng atheng kiti hi keihon kasei thei pouve ti chu ijah u ahi na. Pathen Lhagao Theng hung kiphon teng le iheuvin, tunin isei ho point ho chu avelin geldoh u hitin. Taona point langa lut u hitin. Tunia taona point a dingin khatna a, Tarik 17 a tibukim lou, ngailut tibukim lou ho kem ding taonan geldoh utin. Anina a, nam sunga kingailutna apun theina ding. Point nina. Point thumna a, hiche lai muna GMFDI muna taona tobanga mun ijat ham khat a jong ahung theilou jeh uva online a eiho tobanga pang, vetsahna Moreh um intin, Delhi um intin, Leimakhong um intin, chutile Kangpokpi um intin, mun phabep ma um ding ahin. Amaho jouse jong taonan geldoh utin. Chuteng le taona mun kiloikhomna semdoh hih jongle, atahsan ho hi mun chom gam chom a, mun tampi a aum tan. Amaho jouse jong tuna itaonan geldoh utin na. Achaina dingin, tua isopite neo Pa Henboi le Nu Lhingdei, Pathen in damna peh lhon in, inchen tahsa lhagao kiledohna nei theina ding. Hicheng point li a ding chun taona mang utin, atao chain keima hung pang tange. Ka kipah uve Pakai. Tunia nangma o le thildang o hetkhen theina ding tia Pakai ka kimanchahna te ho, Vo Pakai, chaithin nei koi jun, ka taona te ho chaithin nei koi jun. Mit a mu thei dinga jong Pakai, nangma khutnoiya hing jing nahina, hatchungnung Pathen nahina photchenna a Pakai, na thilsem ho la Satan atamjon ka kichat uva, hiche lai muna na kitong thil kibol Satan natoh ahi tia, nangma o toh hetkhen thei lou, hetkhen thei ding tia ka kihoulimna teu Pakai, mit a jong nei musah uva, athua jong nei ngaisah uva, ka program chaithin nei koi nang ka thangvah uve. Jing nikho teng jongle kan sujom uva, na loupina aban bana, tahsa lam lhagao lama machal toupeh thei ding nang kama nei pui uva, in lam cheh ka jotna uva, dama nang ka in cheu nang nei puilut diuva, thangvah thona Jesu mina ka tao ahi. Amen. Hallelujah.